Mae'r menyn yma yn feddal ac yn unsalted. A mae eisiau digon ar y gwylod. Wedyn, mae eisiau gwneud lanes i fyny'r ochrau, y ffordd da chi eisiau'r souffle godi. A ni'n siŵr bod yna digon ar y lip hefyd. A gofyn iddo fo dod drosodd a sticio fel 'a. A dyna ni. Rwan gewch chi defnyddio be bynnag da chi isio i coatio hwn. Dwi yn licio defnyddio golden granulated, oherwydd mae'n adio crunch. So mae hwn yn mynd i fewn i un ramekin, tua hanner ffordd. A be da am wneud wedyn, da ni am rowlio fo wrth tollti i fewn i'r ramekin nesaf. Fel bod y gyd yn cael ei gowtio. Dych chi'n gweld hynny? Mae ramekins yn mynd i'r oergell tan maen nhw'n barod i'w defnyddio. Rwan mae pob yn gwybod be di hein. A dwi wrth fy modd efo hein. Maen nhw'n blasu mor unigryw. Di hyn ddim yn steil fi fel arfer, ond trystiwch fi, mae'n anhygol. Mae Richard yn toddi'r taffis cyn ychwanegu hufen chwipio cynnes i greu'r saws. Mae'n ei ferwi am ryw ddau funud, yn ychwanegu pinsiad o halen ac yn ei gymysgu'n ofalus cyn ei roi mewn jwg i oeri. Reit, y cam nesa ydy'r cam mwyaf bwysig i gael yn berffaith gywir, sef base y souffle. Da ni isio puree o bara brith. Rwan, gyda llaw, mi wneith hyn gweithio hefo bara banana neu unrhyw fath o bara neu deisan fedrwch chi feddwl amdan hefyd. Ond dwi'n defnyddio bara brith nath mam wneud noson o blaen. Mae'n blendio 100 gram o fara brith ac yn ychwanegu 40 gram o wisgi Cymreig. Rwan, cyn i ni gorffan y souffle, mae rhaid gael y popty yn ofnadwy o boeth. So mae hwn am coginio ar 180 gradd. So dwi am cnesu'r popty i 200 gradd Celsius, fel bod pan dwi'n agor y drws, da ni ddim yn colli gormod o gwres. Gyda'r popty'n barod i fynd, mae Richard yn cymysgu'r puree bara brith gyda phedwar gwenwy wedi ei chwipio efo mymryn o siwgwr. Gan fod yn ofalus i beidio cymysgu'n rhy galed rhag colli gormod o aer yn y gymysgedd. A'r ffordd orau i roi souffle yn y ramekins ydy ei beipio mewn. Ar ôl llnau'r ochrau, mae'n mynd i'r popty am ddeg munud i godi. Mae'n gorffen y cwbl gyda mymryn o siwgr eisin a llwyad dda o hufen iâ. Ac i orffen off, gratio chydig bach o zest oren. A peidiwch ag anghofio y toffee sauce. O, mam bach! Waw! O, mae'r whisky na yn anhygol. Toffee sauce o fy mhlentyndod. Vanilla, oren a bara brith. Mae hwn, de, yn showstopper.